Tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita. En la Dorselaan 110 A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion Más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Art Performance. Kapper ku Rupert na Napa. Green Menthol Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Menthol Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Menthol Gel. Jur zeta di coco. Produceerd zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Jur zeta di coco. Jur zeta di coco. Waar het idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Orea candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zal willen. Bo ke pa bo, bo famia i bo amigunan mustra nan mihó vershon tur dia? Hasi bo pedido pa bo produktonan tropikal via iToko. iToko ta e spesialista online den produktonan antiyano, latinoamerikano i merikano. Serka iToko bo ta haña bo yerba, bibida, snacks, produktonan pa entre otro bo kabei, bo produktonan pa limpiesa di kas i hopi mas! Ademas di ekselente servisio di iToko, nos ta atendé tur yamada i mensahe. Nos ta paketá bo merkansia ku dedikashon i ta sòru pa bo hañ'é na tempu te na bo kas. Asina bo no tin no di sali den awaseru ku friu. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen, iToko ta entregá tur kaminda. E sabor di nos islanan abc i Isla Riba den un klik te na bo kas. Bo gusta hasi kompra ora bo ta na kas? P'esei iToko t'ei, e tienda online ku bo por konfia. Wil je ook tijdens de Vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's vanaf 55,99? Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgd bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Shona tur, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Pa mi ta un inmenso placer di ta ei hunto cu boso awe nochi den e friu aki tur na mest aki na Hulanda. Awe nochi mi ta masha contento cu bosan tur lo compaña nos awe nochi durante un programa masha informativo, masha educativo mes. Ami personalmente mi ta gusta e sorto di programanan aki pasobra ya e ta e ta hasi bo mas mas konsiente mas nos origen, komprondé dikon nos ta pensa asina, dikon nos ta hasi asina i komprondé nos kultura mas mihó ainda. Awenochi shonnan nos invitado ta Ramon Todd Dandaré, un shon Masha masha agradabel mes. Ma gusta kuné, pero mi ta kere ku tur hende ku konosé Ramon lo ta bisa mi e mesun kos di esaki. Sigur sigur. Laga nos no tarda mas, nos ta ban kuminsá mesora ku nos invitado. Ramon, Shon Ramon, tende shonnan, ami kier a ama bisa prome Shon Ramon, pero e di no, yam'é Ramon, mi ta kere pasobra Ramon ta sintiele pichon pichon, dus laga mi yam'é Ramon anto, ke mi pa bosnan sa. No, mi ta kere, sorry, nochi, tardi, aki den Caribe ta haña ku Trump ta duna distansia grandi entre persona ku pa ban bisa ya bo no konosé en absoluto una bes ku bo a drenta kontakto ku otro mi ta kere ku ya firma otro esei ta mi pensamentu. Mi ta mas kontento por di por ta siendo den e programa aki kaminda nos ta bai papia tokante papiamentu pero tambe otro kos. Loke mi ta kere. Mi ta bai purba. Esei ta lógiko. Akinanan Ana ta bisa Ramon ta papia ku echo. Sí, pasobra ami no sa kon. Kon bini. La lengua kurata. Bon tardi, tin hopi echo seka Ramon su papiá. Klopt. Bo ta skuchando awor? Sí, mi ta skuchando bo. Ok, awor ku si. No, mi ta tende nada. Mi sa ku mas fásil. Shonnan, e ta ketu bai echo laga mi sa. Na mi wak, nan sta fastioso. Ramon, bo sa kiko nos ta hasi? Bo ta sali, anto bo le drenta bek. Bo? Ta bo. Ta bo. Ok. Bo ta buskando den set. Bo ta un hende ku ta programa ku sa Ami no ta un den internet. No, pero por ta. Lagamos un rato. Lagamos un rato. Audio. Ramon, Ramon tin ku sali, drenta bek ku e orchesnan, e e e headphonenan hinká aden. Anto wak kon e ta bai. Pasobra mi kier sa ku ta esei ta e problema. E headphonenan? Sí, ora ora ku bo sali, anto bo le drenta e headphonenan mester ta hinká aden. Bo? Sí, shonnan. E tur esten ku Ramon ta bai purba atrobe, nos ta sigui aki bandonan pasobra ta fervelu bèrdat si e geluid ta echo òf tin un groin un kaminda pasobra e no ta fijn pa papia asina. Ramon tei nos ta ban wak awo. Sí, sí. Kon ta bai? Ami ta tende un geruis. Klopt dat? Laga mi sa. Mi no sa di kiko e geruis ta. Ramon a papia pa bisa pa skucha awe tabata zona bon bon. Ok. Laga mi sa si awor aki si nos ta skucha Ramon bon bon. Ramon, dal un bonochi, konta ku Sí, nos. atrobe. Sí, pa nos hendenan, pa nos hendenan por tende. Bonochi shonnan. Nan a tende? Sí, ami ta tende bo, mi ta tende bo bon bon. Ban wak si nan ta reakshoná. Sí. Ami no sa kiko pa hasi, pasobra mi no ta un tékniko den e kos aki. Ya. Pero ami, ora ku nos a tèst tur kos ayera i awe, awe tardi tabata bon bon. Sí, mi no sa kiko ta e problema. Ah, ah. E ta bon. Awo. Joyce Pareira. Ta bisa e ta bobo. Ok. Awel awor aki nos por ban. Ban pa bai, mane nos ta bisa. Awel, si, Ramon, mi tin di yama Dòkter Rene Martina masha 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 danki mes pasobra Rene a manda mi un videoclip di Ramon, anto e videoclip aki m'a yele asina interesante ku mi di hepa, mi di ku Rene mi ke e hende ki, e persona ki graag den Pika Pika Talk Show. Anto kon mi ta hasi pa mi yega na e show ki su number di telefòn? Tora Rene di ku mi no, mi tine pa bo, el a hasi tap mand'é pa mi. Anto asin'ei M'a bini den kontakto ku Ramon i awe nochi Ramon ta den Pika Pika Talk Show. Sigur sigur. Ana, awor aki Ramon ta zonando bon. Nos edat no por komprondé e tékniko. Tin tur rason. Awor si. Tin tur rason. Pero laga nos ban kuminsá. Tin un persona ku no por wak e programa, e di ku mi e ta bai wak e achteraf, pero el a manda mi dos pregunta, pero un di nan ta un pregunta ku ami tin kaba, pero. Laga nos ban kuminsá. Ken ta Ramon? Bon, Ramon Todd Andaré a nase na Riohacha, Colombia. Ma bin Aruba ku kasi dies aña. A yega dia diesinku di augustus 1952, anto mi a hasi aña 21 sèptèmber 1952, mi dies aña. Ku dies aña mi a yega Aruba. Mi ta tin e suerte ku mi a bai skol kasi mesora na Dominicus College, Sint Dominicus College aki na Playa. Anto na kas tata tin un buki, e buki Lista di Palabra di John Wayne Hoyer. Anto m'a kuminsá ya kaba, pasobra mi tata gusta lesa, anto ya kaba e nan m'a kuminsá siña palabra na hulandes. Mi no tabata sa na e momento ei ku ora mi bai skol nan lo pone mi den eerste klas, den promé klas, pasobra mi no tabata sa hulandes. Anto a base di mi siñamentu personal mi a bai Dominicus College, i kasualmente esun ku a guia mi ta un bon amigu di mi ku ta biba na Hulanda, mi ta spera ku ta mirando e programa, e yama Eddie Mansell. Ku tabata un di e kompañeronan di bario den kaminda Malanta aki na Elleboogstraat den sentro di stad. Anto, bon, m'a bai Sint Dominicus College, eerste klas, anto asina m'a dor di konosementu m'a siña hulandes basta lihé, anto m'a kambia dos klas den un solo aña. Anto e siguiente aña di skol mi tabata den derde klas. Anto asina mi a sigui studia. Antes, pa bo bai loke tabata yama HBS, bo mester bai shete klas. No manera awor ku bo ta bai despues di sesde klas bo ta bai skol sekundario. No mester hasi zevende klas promé, anto ora nos a bai eerste HBS. E tempu ei skolnan tabata partí, mucha hòmber un banda, mucha muhé otro banda. E men no tabatin klasnan mesklá. Anto m'a hasi basta bon mi eerste, mi tweede HBS, despues mi derde HBS. M'a keda sinta, anto m'a rabia, m'a bai for skol, m'a bai bèk Dominicus College, anto m'a kaba mi mulo. Na aña 1962, m'a koe mi kaminda, anto m'a bai San Nicolas, tabata a eksistí e refineria Lago, anto e ora m'a bai na loke nan tabata yama Marine Office, anto na Marine Office m'a bai anto m'a subi un tanker pa nabegá pa bai Europa. Ora mi a yega Europa, mi kier a bai biba na Eindhoven pa mi studia i traha, pero kos no a bai muchu bon. Anto e ora mi kier a bin bek, pero ora mi a bin bek, mi a bai Amsterdam i einan mi a haña un famia, famia Visser, ku a bisa mi i a konsehá mi, No, una bes ku bo ta na Amsterdam, aki bo ta haña trabou. I en bèrdat, pa dia promé di, mi a yega dia dos di novèmber, 1952, 62. Anto pa dia promé di desèmber ya mi ta tin trabou, mi ta tin un kas kaminda mi por a bai biba i mi ta tin un dosente di spañó ku mi kier a studia spañó, mi a bai p'esei. Anto mi ta ta bai lès serka dje, dòkter Luurs, tur djasabra. Anto asina mi a kuminsá ku mi estudio di spañó. Mientras tanto mi ta ta traha mas den dia, studia anochi. Mi a bai un avondliceo ku taba ku yama ainda Contardo Ferrini, anto einan mi a kaba mi skol sekundario na aña 65. Anto na oktober mi a drenta Universidat di Amsterdam. A studia spañó. Komo mi tabata sa spañó kaba, i spañó ta mi lenga materno, mi promé lenga, mihó bisa, nan a pone mi den e di dos aña. Anto mi a kaba mi estudio masha lihé mes. So mi a kuminsá na oktober 1962 i mi a kaba mi mulo, mi, sorry, studio MO, spañó, ei, na februari 1969. Ke men den, bo por bisa den tres aña. i kuater luna mi a kaba mi spañó MO. Anto ora mi a bin bek Aruba ma no laga mi bisa esaki pasobra ta hopi interesante tòg pa e hendenan sigur sigur di Kòrsou den e grupo di nos na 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 e seminario di spañó ta tin hopi hende di Kòrsou. Ami tabata e úniko di Aruba, despues a bin un señora Jones aserka, un señora Drescor tambe, pero mayoria di e studiantenan ku tabata hasi spañó tabata di Kòrsou. Mi ta te Boy Fraai, Jorge Labadie, Sidney Joubert, Stanley Kras, Hortans Armaat, Igma van Putten. E tabata dowent e ora, e kuma dowent, i asina ta tin algun mas. Ta hopi interesante pa sa pasobra hopi hende konosé hopi di hendenan aki, tantu Stanley, Sidney, etcetera. I mi ta tin dor di un amigo di mi ku tabata biba na Den Haag pero tabata studia na Leiden hunto ku e defuntu Frank Martinus Arion, mi a bin konosé Frank Martinus Arion e tempu ei tambe, sin sa ku hopi aña despues Nos ta bai traha huntu. Esei ta hopi interesante. Ku kon bo ta mira ku sa kosnan ta antisipá, no? Awor tin hende ku no ta kere den kasualidat. Ami si. Ami no. Ta caramba, kasualidat. Ami no. Mi no. Anyhow, na aña 69 mes m'a bin Aruba bek, m'a bai komo dosente di spañó. Colegio Arubano Pè como docente hunto cu Joyce Pereira cu semper a keda un y Adi Martes cu semper nan a keda bon amigo cu mi, masha bon amigo. Adi Martes mientras tanto a bira doctor den historia di arte y hasta el a scribi un buki di historia di Aruba cu mi ta recomenda tur hende cu ke sa di historia di Aruba. E promé parti ta e aña diesocho diesinku, anto e di dos parti ta saliendo, si no e aña aki otro aña òf aki dos aña, mi no sa, pero ta saliendo di dos parti te den nos tempu kontemporáneo. Pero ora ku mi tabata na Amsterdam na e studio di spañó, nos tabatin un dosente di Kòrsou ku yama Raul Römer. Anto Raul ta e persona ku a inkulká den nos tur un amor i un interes pa nos idioma papiamentu. Anto ku e interes ei m'a bin Aruba bèk, anto despues di kuater aña na kolegio m'a kita fo'i skol. Anto m'a bai Colombia, m'a bai studia linguistica. Anto e ora m'a bira un linguista. Pasobra hopi biaha hende anda bruha entre un docente di un idioma, hopi biaha bo ta tende di un docente di idioma cu nan ta yama e linguista. Un docente di idioma no ta un linguista, un linguista ta un specialidad, un specialisacion. Anto mi ke bisa esaki pasobra bo ta tende hopi hende ta bisa ku lingwista, pasobra hopi na Aruba tin hopi hende ta yama nan mes poeta, pasobra nan skibi un of otro poema. Un rato pa wak prome kon e produkshon ta no. Anto esei ta en todo kaso loke mi kier trese padilanti. I despues ku mi a kaba mi estudio di lingwistika na Cali, Colombia, na Universidad del Valle. M'a bin Aruba bek, anto despues di dos aña, na aña 77, m'a cuminsa traha, m'a bisa cu nos a lanta loke tabata yama e Instituto Linguistico Antillano, ILA. Anto einan ta caminda m'a bin topa atrobe cu Frank despues di tempo. Frank a bin bira e director pasobra ya caba nos tabata den e tramitenan pa Aruba bira independiente, sorry, pa Aruba Haña bira status autónomo. aparte, si, si. Anto e ori lo nos ta no ta cay bou di Antia. Y bon, asina m'a sigui traha como interesado, laga mi yama asina, den nos idioma papiamento. Y for di e tempo aya, tanto Frank, Sidney, nos tur. Joyce ta luchando pa nos papiamento, pa nos duna e lenga ei di nos su lugar meresí. Awor, Ya? awor Ramon, bo ta bini di, mi bisa, un hogar ku ta spañó, famianan ta di habla spañó, mi bisa asina, habla spañó, ba yega Aruba, baña bo ta bay skol na Aruba, haña bo ku hulandes, ku ta un otro idioma fe e spañó, anto tòg, tòg e amor pa papiamentu tabata den bo. Dikon? Bo manera pa bisa awor e, dami pone asina aki. Ora ku mi a yega Aruba, ya mi a lesa masha hopi kaba na spañó. Kuma mucha, mi ta tin dies aña pero mi a lesa basta. Ya mi a lesa historianan di Bolívar, ya mi a lesa poesia, pasobra pa kasualidat, ta bisa, ora mi a bai, ora mi a bai skol na Colombia, na Riohacha, e promé lès ku mi a haña pa siña lesa i skirbi tabata un poema pa mucha. Anto ya for di e momento ei mi a haña hopi amor i interes pa poesia. E Pa Colombia ta un pais ku a produsí hopi poeta, hopi autor, na grandi manera Gabriel Garcia Marquez, ku atrobe pa kasualidat mi a haña su buki nèt ora mi ta kabando mi estudio na Amsterdam. Anto e buki ei, Cien años de soledad, mi a usa komo base pa mi kaba mi estudio di mbo na Universidat di Amsterdam. Anto, pa bin bek ariba bo pregunta tokante papiamentu. Loke ta pasa ta lo siguiente, Ta bon pa sa lo siguiente, Ora mi a yega Aruba na aña 1952, ei, mi a biba na Elleboogstraat, ku ta un kaya den sentro di nos siudat. En realidat, Elleboogstraat tabata mas ku un straat, mas ku un kaya, e tabata un bario. Anto, hopi di e personanan ku tabata biba den e bario, e tabata un bario hopi kosmopolita, tabatin hopi arubiano tambe ta biba den. Anto, e. E ambiente ku ta tin den e bario tabata un ambiente tambe di diferente idioma. Bo ta tende spañó, bo ta tende sranantongo, bo ta tende ingles karibeño, bo ta tende hulandes di surinameñonan tambe. Anto bo ta tende hopi papiamentu. Fuera di esei, komo mi ta biba den sentro di stat, Mi ta ta biba pegá ku Kaya Grandi, no, Kaya Grandi di Playa. Anto den e pakusnan di Kaya Grandi, mi no ta menshoná e nòmbernan pasobra nan ta bisa ta propaganda no pagá, pero algun no ta eksistí mas, manera La Linda, tabatin mucha muhénan ta traha ku ta bin for di pafó di stat. Anto nan ta papiamentu nan ta papia. Mi mama tabata kosedó i ami ta supo mester bai hasi kompra p'e bai kumpra druknop, hilo, boton, afer. Tur esei. Anto dor esei mi a drenta den e mundu ku mi ta papia papiamentu tambe. Mi a siña papiamentu masha lihé. Banda di ku den e bario tabatin diferente persona, no, entre otro señora famia Frans, famia descendiente di Boneiru, pero nan mama Polita ta un persona descendiente di Venezuela, pero tabata papia papiamento perfectamente. Anto di nan bo por bisa Yvonne, E otro ruman muhé, e muchanan na pakus, etcetera. A siña papiamentu den tres luna i mi amigonan. Mi a siña papiamentu i mi a siña stima papiamentu for di e momento ei tambe. I for di e momento ei mi ta sinti mi komo un papiadó di papiamentu. Ok. Ku amor. Ku amor. Awo. Awo, un otro kos, manera mi a bisa wori, na kas tata tin e dikshonario, òf e lista di palabra, di Songwei Hoyer. Pasobra mi padrastro, ku a rekonosé mi komo su yu, i dje mi tin tòg, e tambe ta papiamentu ta papia ku nos. Nos mama semper a papia spañó. E nunka a dirigí un palabra na papiamentu na niun di nos, ni na niun hende, en realidad. Te asta despues mi a rabia kuné. Mi ta bisa, pero bo tin tantu aña na Aruba i bo por papia un palabra di papiamentu? Anto ami ta lucha pa papiamentu? Esei ta un kos bèrdat! Esei ta un kos bèrdat! Anto, anto, asina a pasa. Kiba awor bo por komprendé di unda e amor pa papiamentu. Tin algu otro ku ta e kos mas importante. I mi ta kere ki nan mi amiga Joyce Pereira lo bati man. Pasobra nos enseñansa no ta un enseñansa pa nos hendenan, pa nos muchanan. E ta un krimen kontra nos muchanan. E echo ku nos muchanan ta bai skol, anto nan no ta haña enseñansa den nan propio idioma, pero den un idioma kompletamente straño pa nan i un idioma en realidat ku masha poko bo ta skucha den nos sosiedat. Si no ta na skol òf na korte di hustisia òf tin biaha bo ta lesa e notulanan di parlamento òf algu asina bo ta haña hulandes. Pero pa lo demas ta papiamentu nos ta skucha i awendia esei ta un otro problema, hopi ingles. Mi tin di bisa ku nos ta pasando dor di un periodo basta critico pa loke ta nos idioma Papiamentu y nos mester tene hopi kidou pasobra si cos sigui manera ke ta awor aki cu hasta na school en bes di nan ban bisa ta tin un programa yame siman di buki Nan ta bay haña cu nan ta pone reading week of cualkier baina asina. Sí. Cu no ta, no, cu pa mi ta cabando cu su idioma pasobra tin hende ta rabia cu mi ora mi bisa esaki. Pero si bo tin un idioma y tur idioma ta hacia, esai tambe mester ta hopi cla pa tur hende. Tur idioma ta tuma palabra di otro idioma. Klopt. Esei ta Pero loke ta bèrdat. sucediendo, loke ta sucediendo awor aki cerca nos, no ta cu nos ta tumando palabra di idioma. Nos ta cambiando henter nos discurso, henter nos manera di comunica cu otro. Nos ta cambiando di papiamento pa ingles. Esei ta un peligro. Awor. Hopi aña pasá, Sí. ami nunka a pensa ku nos ta yega na e fase aki. Ok. Awor Ramon, un laga nos wanta einan, nos ta bin bek riba dje, pasobra for di e loke bo ta splikando, mi tin dos pregunta, anto akinan Mimi Willems ta bisa ta bon pa sa e diferencia entre docente y un linguista. Ta klop, esey tambe mi kier a bay puntra, pero mi kier a interumpi Ramon riba esaki. Kico ta e diferencia? Wak, un docente di idioma ta siña idioma, ta siña tambe kon ta duna lès pa kon pa duna lès den e idioma ei, ku nos ta yama didáktika, ta siña pedagogia, kon pa anda ku muchanan, etsetera, etsetera. E ta siña si klaro e gramátika di e idioma, e ta siña algu di fonétika di e idioma, e ta siña talbes hopi òf poko, ta awor aki, di literatura di e idioma. I ku esei, ku e loke mi ta yama e bagashi ei, e ta bai duna lès den e idioma ei. E ta un dosente di e idioma. Idioma. Dosente di idioma. Awor, komo dosente di idioma, bo por krese i bira un lingwista. Klaru. Pero pa bo bira lingwista, bo mester bai spesialisá bo den lingwístika. Kiko ta lingwístika? Lingwístika ta dediká su mes na tur e aspektonan di idioma, pero no literatura, por ehèmpel. Bo ta bai profundisá bo den e idioma komo tal. Por ehèmpel, bo ta bai siña no solamente kon bo lenga ta hinká den otro, pero no komo, pero tambe komo tur lenga di mundu ta hinká den otro. Kon un lenga ta funshoná, kon nos serebro ta traha pa produsí frase, pa siña un idioma, pa siña lesa, pa siña skirbi, tur eseinan. Bo ta bai profundisá bo den tur aspekto di idioma. Anto bo ta nan ta parti mas o ménos den kuater sinku. Uno ta ku lenga ta konsistí di zonido. Anto e diferente sonidonan ei den idioma nos ta yama nan fonema. Awor un fonema en realidad ta manera un sorto di na ingles nan ta yam'é, kon nan ta yam'é atrobe? Bo en todo caso un sorto di union di tur e diferente variantenan di e sonido. Pasobra e sonidonan, ba bisa un k, ta sona diferente ora e ta dilanti un a ku e ta dilanti un i. Anto tur e diferente variantenan di e k, esei ta bira e fonema k. Bo mende? Anto nos a siña skibi ku e k ei den ortografia di Aruba, por ehèmpel, nos ta skibi ku c òf ku k, ku algun kaminda ku q u tambe. No? Mientras ku, por ehèmpel, den ortografia di Kòrsou, nan ta bisa no, tur k nos ta skibi k, e lèter k. Dus un kos ta sonido i otro kos ta lèter. Tur eseinan ta kos ku bo ta siña den lingwístika. Esei ta e un parti, e parti fonétika i fonologia. E fonologia ta ora bo ta bin na e sonidonan di e lenga mes. Banda di esei, bo tin loke nos ta yama morfologia, ku tin di aber ku e forma ku e palabranan tin. Por ehèmpel, si mi tin e palabra kas. Nos tin for di spañó tambe e palabra casita. E cas ba forma un palabra ba derivé for di dje, to bai firma casita. Pero banda djesei, si mi bisa mi casnan ta na playa, E kasnan ei tambe ta forma parti di morfologia di e lenga. Esta morfologia e ori ta e parti den kual bo ta bai profundisá i studia kon e palabranan na papiamentu ta hinká den otro. Mi ta bai duna un otro ehèmpel pa hopi pa ta mas hopi mas kla pa nos. Mi sa como ta yama e hendenan cu ta mirando nos. Televidentenan. Oh, televidentenan, ok. Paso nan ta wak nos, nan ta scucha nos. Si, y ta tele tambe, ta so di leu. Ok, televidentenan. Bunita. Ban cu un verbo, manera come. Si bo coge e verbo come. Otro kos ku nos tur gusta. Ai, keda ketu. Esei nos hendenan ta bon den dje. Ah, por laga. I den kushiná tambe. Kon por laga? Gusta kome kos bon. Bo gusta kushiná. Si. En todo kaso, dor di e verbo kome ei, nos por forma diferente palabra. Nos por derivá palabra. Por ehèmpel, komementu. Por ehèmpel, kuminda ku ta tiki otro, pero nan ta relashoná ku otro. Anto esei ta esei ta loke un lingwista ta mira. Bo kon mi por studia e relashon entre kome i kuminda? No? Bo tin komementu, bo tin komedor, no? Bo tin koi kome. No? Tur esei ta parti di morfologia di nos papiamentu. Banda di morfologia, anto hopi biaha nan ta bai hunto, nos a nos a siña den ultimo 50 aña, nos a bisa den lingüistica, cu en realidad bo no por mira morfologia los for di sintaxis. Sintaxis ta e parti di estudio di idioma cu ta trata frase. Por ehempel, tu sa e frase, Awe merdia mi ta bai come bakiou. La cos cu nos gusta tambe. Si. Cu funchi. Cu funchi. Of cu tutu. Henter e fra. Oh! E ta bibi trata hari bai gol. E ta asina mester ta, no? Dus, ok. Anto, e ora ei, e lingüista ta bisa bon, kon papiamentu ta hinka su frasenan den otro? E ora nos ta bai den aspecto sintáctico di papiamentu. Bo ta ripará, bisa, awe merdie, un cierto parti, mi por laga e afó, to? Mi por laga e afó. Mi por bisa, m'a come bakio, lagando awe merdie afó. Bo sa ku esei ta un parti. Mi ta un otro parti. So bo por bisa, ken a come? Mi. A come, esei ta un otro parti, ta bai huntu. Bakiyou, esei ta un otro parti atrobe. Bo mende? Anto, asina ora bo tin un frase, bo ta repará ku ta konsistí di su partinan di frase, nos ta yama nan, anto kada parti di frase tin su denominashon. Por ehèmpel, awe mèrdia nos ta yama un komplemento atverbial den lingwístika. I mi ta suheto di e frase. A kome, tal ku nos yama e predikado òf verbo. Verbo, pasobra nan ta yama e verbo den sentido ku e parti ei semper ta formá dor di un verbo. No? Pero serka nos no ta e verbo so. Nos tin tambe loke nos yama e partíkula, ku ta a. Pero si ta un kos presente, si mi ta komiendo ora aki, mi ta mi ta kome, hey Rita, wak un rato, mi ta kome. E ta e ta un otro partíkula. Anto si nos ripara bon na papiamentu, nos tin kuater partíkula ku ami ta yama partíkula simpel, ta a pa pasado, tabata pa pasado, ta pa presente i lo pa futuro. Pero banda di esei nos por forma ku e kuaternan ei tres otro, ku lo, lo a, lo ta i lo tabata. Warda mi, mi ta comiendo. Esei ta otro aspecto. Correcto. Otro aspecto Sí, di e sí. papiamento. Pero. I hopi interesante. Sigur, sigur. Siempre esei ta sintaxis di e Awor, papiamento. Ramon, loke mi a haña hopi interesante ta ku UNESCO a nombra nos dushi idioma papiamentu un idioma krioyo. Dikon ta UNESCO? Kiko UNESCO tin di haber ku nos dushi idioma papiamentu? I dikon nan a nombr'é un idioma krioyo? Mi ta masha, masha intrigá pa sa e preguntanan aki. Mi ta kere kontesta riba e pregunta. Sí. Wak, no ta UNESCO a denominá e lenganan aki lenga krioyo. Ok. Ta e lingwistanan a bisa esei. Nan a duna e nòmber, lenga krioyo. Dikon nan a yama e lenga krioyo? Ku ta un palabra en realidat derivá for di portugues, krioyo. E tin di haber ku historia. Ban pa bai. Ban konta. Tempu ku e portuguesnan na Brasil i e spañolnan na Hispanoamérika a kolonisá e partinan aki, anto ami semper ta bisa, ya hòrta, no? Papia Bida, kla. hòrta material, hòrta tereno, hòrta tur sort di kos. Papia kla. Pasobra ta p'esei e programa yama Pika Pika. Ta p'esei. I no kere, no? No ta spañol ku portuguesnan so, no? Hopi otro europeo tambe. Entre otro e bunita hendenan kaminda bosonan ta biba ei. Korekto. E hulandesnan, yama nan na nan nòmber. Beisje bei se nampje numa. Sí, sí, sí. Ami. E hulandesnan ta pe kolonisashon i banda di dje un krimen kontra humanidat, sklabitut, no? Ta e kos e ami pa mi anto ta e pió e komo yam'e osea e pió e la mi yam'e invento di ser humano ku a kuminsá for di hopi tempu pasá kaba. Sa tin un buki di un autor guyanes, si mi no ta ekibuká, ku yama Walter Roth. E buki yama How Europe Underdeveloped Africa. I bo sa kiko ta duele? Ami tambe hopi duele dje. Ta kon awor di Europa ta hasi tantu difísil pa aseptá ku por tin un migrashon di unda ku ta na mundu pa Europa. Kaminda ku nan imigrá pa tur kaminda i hòrta tur kaminda, hasi doño di tur kaminda. Anto awor ki tur hendenan ku nan mes a yuda hasi pober, nan ta hasi tur sorto di wakulanda, noodwet, asielwet, kikowet, etcetera, etcetera wet. Sigur, sigur, Ramon. Sigur, sigur. Anto nan tur, nan tur a bin piki hòrta loke nan ta ta ke. Manera nan ta ta ke, manera nan por, anto nan pais ta un dje rikunan. Anto kon nos ta pará? P'esei Walter Rodney a bisa, How Europe under the veld, pero ta ta bai mas pa Europe bira riku. Europa ta masha riku ora aki, pero pafia ku nan a kolonisá hopi pais, no? I esei nos mester tene kuenta kuné, ku ta haña. Sa tin hopi biaha ku ta bin ariba e kosnan aki pasobra nos ta biba sin laga nos bos resoná hopi biaha ariba tantu problema ku tin. E problemanan ku nos tin den nos enseñansa na e momentunan aki i for di hopi tempu pasá kaba ta direktamente relashoná ku kolonialismo i ku sklabitut. Ta un simplemente un un abuso en realidad. Manera Joyce ta bisa hopi claro, un crimen contra humanidad di nos muchanan. E ta un crimen for di e tempo ey no unicamente crimen fisico pero tambe mental. Claro, psicologico. Si, pasobra Lamentablemente, esaki ta mi humilde opinion, ku te ku awe bo ta mira seka hopi di nos hendenan nan no ta nan no ta durf di si nan no ta tribi di di bai pa nan soño òf hasi pasobra nan ta sinti ku nan ta inkapabel. Pasobra esei ta te feden feden rais nos ta un rasa ku no por. Nos no un rasa ku no por. Pero atrobe Ramon, lamentablemente ami no sa kiko mi tin ku pensa riba nos gobièrnu na Kòrsou. Laga nos kuminsá einan. Bo komprendé? Pasobra tur ta bezig ta wak pa nan pa nan spar, pa nan pastechinan, pa nan penshun ta kla. Anto sobrá bay muri numa. Lamentablemente, hopi biaha mi ta sali for un punto di bista positivo. Ku mi ta kere por un hende subi un lista polítiko na promé instansia, mi ta kere e ta pensa na traha pa e pais. Mi no ta kere ku tur polítiko ta bai lista polítiko pa nan bira riku. Mi ta kere ku lo tin Tin nan hende ku ta pensa pa bèrdat traha pa e pais. Esun ku pensa. Hopi biaha. Esun ku pensa. Nèt esei ta esnan ku nan no ta elegí. No, es, no. E ami ta kere esun ku pensa pa e ta bai bringa, no p'e, ma pa pueblo, nan ta mat'é. Nan ta mat'é òf nan no ta skohé? Korekto. Nan no ta eligié. Korekto. A, no, ami tabata riba un lista polítiko. Nos partido ta un partido ku hende basta serio aden. Ta tin tambe fregadó den nan. Pero un di nos kompañeronan a tribi bisa e pueblo, Si bo vota pa mi, pa mi duna bo trabou, pa mi buska un kos pa bo yu, no vota pa mi. Awor nan vota p'e. Ata figurado. Claro, nan vota p'e pasobra pueblo tin esei tambe den nan ku mi ta vota pa tal pero mi ta bai buska sierto probecho. Ke men nos ta bibando den un sirkulo visioso ku tantu e pueblo komo e politikonan la mi ya no ta die duro ei tambe no bisa ta korupto pero ta buska probecho personal tambe ya mesi y esei ta esei ta duele pero bon ta asina nos ta ta ke asina ser humano ta Ya, ku na, bo ta haya ya. hopi kosnan aki. Ya, ya. Laga, laga mi laga e e parti politico un banda, pasobra esei ta nos tema awenochi, pero atrobe Ramon un bia mas e idioma, nos dushi idioma Papiamentu a bini di Portugues. Parcialmente. Parcialmente. Bo por duna nos un par di voorbeeld en cuanto dje esaki? Sí, claro. Nos tin di bai bek den historia. Sí. Anto, na mi tin di gradici mi mi gran amigo, cu no ta ei mas, Frank, Frank Martinus Arion, cu a haci estudio, el a sambuya den historia y studia ta di unda y cua relacion Papiamento por tin cu cierto lenganan africano. Anto un di e puntonan importante pa sa ta lo siguiente, e prome europeonan cu nos tin conocemento di nan cu a sali for di Europa bai busca otro continente laga mi asina, tabata e vikingonan. Tabata e vikingonan cu a parse pa yega te America hopi prome cu Cristobal Colon. Anto e di dos grupo cu nos sa como grupo, pais, cu a sali pa busca mehorashon di nan ekonomia. So what? E siglo medio, de Middeleeuwen, na Europa tabata un epoka di hopi pobresa, di hopi malesa, tatin pest, etcetera, etcetera. No tatin asina un desaroyo ekonomiko grandi na Europa. Anto e ora nan kuminsá buska forma pa haya ekonomia floresé dor di buska produktonan djafó. Anto e portuguesnan a kuminsá tambe pa wak kon nan ta hasi yega Asia via laman. Pasobra ta tin Tráfiko entre Europa ku Asia, pero via tera, ta ta dura hopi siglo, hopi tempu. Anto e portuguesnan a sali for di Portugal, na sur di Europa, anto e promé kontinente ku nan tin su mas serka, Afrika. Anto ora ku nan yega na parti oksidental di Afrika, Nan a stablesé. Loke nos ta yama kolonianan. Anto a base di establesementu di e kolonianan portugues na aki na Afrika Oksidental a kuminsá desaroyá diferente forma di komuniká ku otro. Anto for di e diferente formanan ei pa komuniká ku otro a kuminsá nase loke nos yama e lenganan krioyo i a usa despues a usa e palabra krioyo derivá for di portugues, crioulo. E mi no ta kontando esei awor, enton nos a desviá. E europeonan ku a biba na Brasil, portuguesnan i españolnan na Hispanoamérica, esnan ku tabata nase aki, nan tabata yama nan criollos. I for di esei tambe a derivá e denominashon di lenganan krioyo. Pakiko? Pasobra lenganan krioyo tambe ta lenga ku a nase dor di kontakto di un lenga òf mas lenga ku un òf mas lenga. Anto e base bèrdat di papiamentu originalmente ta portugues. Base europeo, e base léxico. Pero e parti mas importante di papiamento ta su structura. Esei ta africano. Ta absolutamente africano. Anto, banda di Frank Martinus Ario, tin diferente otro hende cu a haci estudio tocante esaki. Pa loke ta papiamento, mi kier a recomenda E nos videntenan, televidentenan, pa wak e bukinan di un hoben, mi ta yama e hoben, hulandes ku yama Bart Jacobs. I el a hasi diferente estudio kaminda ku e ta proba basta kla ku papiamentu tin hopi relashon i Frank, sorry, i Frank tambe hasi e, i ami mes tambe hasi despues, ku papiamentu tin masha hopi relashon i tin hopi paresido ku Kaboverdiano. I esaki no solamente a base di buki, pero a base di e situacion den bida, nan bisa den bida cotidiano. Hopi aña pasa aki na Aruba, na refineria Lago, y desde añanan sesenta, setenta na Rotterdam, na Hulanda. Caminda cu tin un grupo basta grandi di Caboverdiano ta biba. Sí, akinan na Hulanda tin un kantidat, sigur sigur. Ora ku bo papia ku otro, sigur pa un ami ta kalkulá un 75 por ta komprendé otro. Sí, sí. Ta komprendé. Anto nos mi ta bai un tiki mas leu pasobra poko a poko mi a kuminsá ta pensa ku en realidat Papiamentu a nase di Kaboverdiano. Mi no tin e prueba palpabel, pero en todo kaso nos sa ku ora ku ta tin e tráfiko di katibu, mi ta keda bisa katibu, pasobra tin hende bisa bo, no, nan no ta katibu, nan ta esklabisá. Esklabisá? Un hende esklabisá, kiko ta? Katibu to? Bon, esei ta mi pensamentu. Tin hende ku lo rabia ku mi. Pero en todo kaso nan tabata pasa hopi tempu na Cabo Verde. Anto di einan nan ta transportá nan pa Kòrsou. I mi ta kere ku einan ta kaminda ku e hopi di esnan ku a yega for di kontinente afrikano ku tabata sklabisá, katibu. Nan a kuminsá tuma e lenga ei komo e lenga para komuniká ku otro, ke nan por ta el a bira promé un lengua franka, un lengua franka. Anto asina nan a yega Kòrsou i einan el a sigui desaroyá. O ki ta pasa na promé instansia na Kòrsou i despues na Aruba? I na Boneiru, ku e hulandesnan no tabata aseptá pa e katibonan a siña nan lenga hulandes, ni tampoko nan no tabata aseptá pa e katibonan bira protestant, si mi ekiboká, Nederlands Hervormd, Nederlands Hervormd. Dor di esei, Iglesia Katóliko a tuma e ròl ei di gana alma, pa gana alma, anto pa por a gana alma a mester a komuniká ku e katibonan den nan lenga. Anto asina pasobra ta tin pastornan ta bin for di tera firme pa aki, anto nan ta ta papia spañó. Ta kere hopi di e palabranan spañol ta esnan ku a kuminsá drenta e ora ei. Anto papiamentu a bai ta loke nos ta yama releksifiká, ke men koi palabra, léksiko ta e vokabulario, kantidat di palabra, releksifiká den spañol. I awor aki nos no por nenga ku e gran mayoria di e palabranan di nos vokabulario na papiamentu ta derivá di spañol. I akinan no tin diferensia entre papiamentu di Aruba, Kòrsou òf Boneiru. Na tur nos islanan e mayoria di palabra ta derivá di spañol. Aunke, ami semper ta bisa, tin algu di portugues ku nos a keda mantené. Esei ta pronunsiashon. Nos pronunsiashon ta hopi mas pegá na pronunsiashon di portugues ku e ta na e pronunsiashon di spañol. Awor, Ramon, pa mi, pa mi por ta mas, mas kla ku di dia ku bo uitleg ku e. Mi splikashon. Bo splikashon, si. Anto, pordona mi, pasobra mi tin bèsti 30 aña na Hulanda, dus ya, ya. Anto, ban bisa e papiamentu ku a bira krioyo, e palabra krioyo eigenlijk Mi tin ku mir'el dikon papiamentu a haña e e krioyo ta pasobra e ta un meskla di diferente idioma? No. No. No? Mi ta mi tin masha rabia ariba e palabra meskla. Ok. Tabata ku papiamentu pasobra tin palabra di diferente lenga ta un meskla. O ingles Un meskla tambe, of spañó, of franses, of portugues. Nan tur tin palabra di otro lenga. Sí. Ke men, esei no ta bira un meskla. No. Loke a pasa, nos ta papia mas di kontakto di lenga. I dor di e kontakto, bo ta haña di esun i bo ta haña di otro. Por ehèmpel, si nos kohe kontakto di e portuguesnan ku Afrika, Di e kontakto di e lenga portugues ei of e dialektonan portugues pasobra esei ta otro kos ku nos ta lubida ku ta un solo portugues tin. Awor ki sigur ku no, pasobra awor ki tin sigur un portugues europeo i un portugues amerikano ku ta suna Brasil ku hopi diferensia. Pero ainda nan ta mantene I mesmu ku ora bisa di spañó, un spañó na Spaña, den su regionnan, òf un spañó na Argentina, òf na México, òf na Colombia, nan tur ta variante di otro. Awor, e enkuentro ei, mi ta bisa, di e portuguesnan ku e afrikanonan, un dado momento bo tin komuniká ku otro, anto e kontakto di e e lenga portugues ku e lenganan afrikano bai den otro, dor di e kontakto nan bai den otro. Anto a bin yama e lenganan ei despues, pasobra e nomber di lenga krioyo no ta un kos di hopi tempu pasá. Ora ku a kuminsá studia e lenganan ei, ku a hasi komparashon, anto ripará ku, karamba, pero si bo kohe e struktura di un Srantongo, di un haitiano, di un hamaikino ku papiamentu òf ku palenkero òf ku kualke otro lenga krioyo na Afrika, bo ta mira ku e struktura ta basta paresido. Meskos ku den siglo diesnuebe. Na Europa atrobe a hasi estudio di e lenganan europeo. Dor di komparashon ku otro, ta bin ripará ku nan ta forma un famia di lenga. No? Ku e lenganan europeo ta forma un famia, ku e lenganan asiátiko den nan tin otro famia, ku e lenganan afrikano tin sierto famia. No? Na Afrika semper nan ta pinta mas chikito ke ta. Sí, sí, sí. Siendo ku Afrika ta un kontinente, sigur, sigur. I un di e grandinan. Un di e grandinan, sigur, sigur. Mi bisa nos televidentenan atrobe, na Afrika tin 54, si mi ta ekivoká, nashon. I tin mas di 2000, skucha mi bo, mas di 2000 idioma. Mayoria di idiomanan di mundu aktualmente ta na Afrika. I den e idiomanan ku tin na Afrika, bo tin diferente famia di idioma. I kaminda ku papiamentu, por ehèmpel, ta basta pegá ku Afrika, ta ku e lenganan di Niger Kongo. Mas spesífiko, lenganan manera Wolof di Senegal. So p'esei e trabou ku Frank Martinus Arion a hasi i Bart Jacobs tambe, kaminda ku nan ta mustra e paresido inmenso ku tin entre nos papiamentu kaboverdiano i guinea-bissauano, dus e lenga di Guinea-Bissau, nan ta forma un famia. Apesar ku no ta asina leu fe otro. Te men, den lingwístika awor aki, ora ku bo studia lenganan krioyo, bo ta haña komo lenga ku base portugues, Guinea-Bissau, Kaboverdiano, Papiamentu. Tin otro lenga krioyo, por ehèmpel, tin e lenganan krioyo. Sorry, mi bisa algu. Dikon Wanda un ratu. Nos tin ku ban kumpli ku nos sponsornan, anto mi ke probechá di bisa nos televidentesnan, nos ta bawak un bes aki. Televidentenan. Televidentenan. Televidentesnan. Televidentenan. Oy yu, awe mi ta haña les porque yes. Ta docente mi ta. Te esei mes, mi ta sintá den banki we Sholan, den banki. Correcto. Eso. Dus nos ta ban cumpli cu nos sponsornan, anto un bes nos ta bek, anto nos ta bay pasa tambe e videoclip cu Ramon a papia un ke otro den dje. Don bes nos ta bek. Don skit. Keda ei ei. Paso e ta keda interesante. Ramon, abo bo por bay dal un glas di awa tur tur asten. Por, por, por. Awe si. Bo bo. Bon dia, kon ta bai? Unesco a proklamá e delaster djadumingu di òktober komo Dia Internashonal di Lenga Krioyo. Pa nos ku ta papia papiamentu, ta masha interesante i importante tambe pa selebrá e dia aki, Pa motibo cu papiamento tambe ta un lenga crioyo. Y logicamente hopi hende lo puntra nan mes, si pero dicon papiamento ta un lenga crioyo? Kico ke men lenga crioyo? E lenganan crioyo na mundo a a bin a nace, laga nos bisa, a origina, a surgi di e contacto di Un lenga generalmente tabata e lenga di e kolonisadó, pasobra e lenganan krioyo kasi tur a nase dor di kolonisashon, i lenganan ku ta tin kaba den e pais ku nan yega. E base di papiamentu ta lenga di Cabo Verde. P'esei hopi biaha Hendenan ku ta biba por ehèmpel na Hulanda, ku ta biba na Rotterdam, ainan tin hopi hende di Cabo Verde, Cabo Verdiano, nan ta komprondé otro Masha, masha bon mes. Pa motibu ku kaboverdiano ku papiamentu parse otro masha hopi mes. Ta manera dos rumannan ta. En realidat papiamentu a sali for di kaboverdiano. Awor, i kon e lenga kaboverdiano a originá? Dor ku e portuguesnan a biaha bai Afrika, anto dor di e kontakto entre e portuguesnan i e paisnan afrikano, e habitantenan di Afrika, Nan a haña un lenga mesklá, e ta un lenga mesklá, esta e lenga krioyo. I en realidat e palabra krioyo ta bin for di e portugues crioulo, ku ta e proménan ku a menshoná ku e lenganan aki ta lenganan kriulo, krioyo, pa motibu ku tabata un meskla di esun ku e otro. Awor nos por puntra nos mes, sí, pero manera lenganan manera ingles of hulandes of spañol tambe no ta bin dor di kontakto? Den sierto sentido sí, pasobra tambe na Europa tabata tin konkistashon of konkista di un pais riba otro, ya. Por ehèmpel, na spañol a nase for di latin, no, ku ta e base di e lenganan manera spañol, franses, italiano, katalan, etsetera, etsetera. I tur lenga na mundu ta koe palabra for di otro lenga. I esei ta loke hopi biaha bo mester trese padilanti ku hopi atenshon, pa motibu ku hopi biaha hendenan ta kere ku papiamentu ta un dialekto. Krioyo di Haiti, haitiano, bo ta ripará kla kla ku e base di Europa, e base europeo tabata franses. No? Mientras cu cerca nos e base europeo ta mas prome, tabata portugues y den curso di tempo papiamento a coy hopi for di spañó. Pero esey no ta hacié un dialecto di spañó, sino cu simplemente bo ta fia palabra for di otro. Pa mi duna un ehempel di fiamento di palabra pa loke ta idioma, ingles por ehempel tin den su vocabulario palabra di mas cu 120 lenga di mundo. No, i tòg nos ta bisa ku papia ku ingles ta un dialekto. Ta bèrdat, pasobra e ta keda un lenga, solamente ku bo ta fia lenga for di otro. I esei ta un aspekto hopi importante. Kiko ta hasi papiamentu úniko? Masha hopi kos. Nos no tin tantu tempu pa nos bisa, pero hopi kos ta úniko den papiamentu i tòg mi ta trese un padilanti i esei ta ku nos ta un lenga tonal. Nos nos lenga papiamentu tin tono, anto e tono tin nifikashon. Ta un kos si mi bisa papa i un otro kos ta si mi bisa papa. No, e tono ta hasi diferensia. Nos ta pronunsiando e mesun sonidonan, p a p a, pero nos ta hasi un otro tonalidat, nos ta duna un otro tonalidat, no? I asina, por ehèmpel, e e hendenan ku ta siña papiamentu ku no tin tono den nan idioma komo algu funshonal, tin problema kuné. P'esei, hopi biaha, kaminda ku nos ta bisa kome, un hende ku ta papia spañol ta bisa bo kome. I nos ta bisa bo kome, pasobra nan no tin e tono ei ku ta funshoná na spañol. I esei ta un di e aspektonan típiko di nos papiamentu. Ke men, kòrda bon, kuida nos papiamentu. Ban keda us'é semper. Tur kos bon. En la Dorseland 110A está tu tienda esotérica que estaba buscando, donde encontrará todo tipo de productos. Velas en forma de hombre, de mujer, para hacer tu ritual de amor, de endulzamiento, todo tipo de velones de los santos, palitos esotéricos, palitos aromáticos, baños para quitar esa mala energía, para abrir los caminos, colonia, aceite. Pulseras para quitar las malas energías, para quitar las contrariedades, piedras, polvos, libros, hierbas, agua florida, agua cananga, Lion más. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica, El Gran Poder, una solución para cada necesidad. En Tiziana encontrarás tu ambientador Sonic Art Performance. Kaper ku Blumper na Napa. Green Menthol Gel is meer dan een oplossing. Het is een toewijding aan jouw actieve levensstijl. Voel de kracht van onze Green Menthol Gel. Met snelle opname en gerichte verzorging precies waar je het nodig hebt. Ontdek de kracht van Green Menthol Gel. Zeta di Coco. Produceert zoals eeuwen geleden werd het gemaakt in Curaçao. Zeta di Coco. Zeta di Coco. Waar het idee van Orea Candles afkomstig is, ik wou altijd een kaars maken die iets toevoegt aan iemands leven. Een positief draai aan iemands leven. Daarom werk ik ook met aromatherapie. Het is healing en het brengt je in een heel goede sfeer. Eenmaal een Orea Candle aanschaffen, garandeer ik jou dat je geen andere zou willen. Bo ke pa bo, bo famia i bo amigunan mustra nan mihó vershon tur dia? Hasi bo pedido pa bo produktonan tropikal via Itoko. Itoko ta e spesialista online den produktonan antiyano, latinoamerikano i merikano. Serka Itoko bo ta haña bo yerba, bibida, snacks, produktonan pa entre otro bo kabei, bo produktonan pa limpiesa di kas i hopi mas. Ademas di ekselente servisio di Itoko, nos ta atendé tur yamada i mensahe. Nos ta paketá bo merkansia ku dedikashon i ta sòru pa bo hañ'é na tempu te na bo kas. Asina bo no tin nodi sali den awaseru ku friu. Di Rotterdam pa Den Haag, Antwerpen te Limburg, Enschede, Groningen, Itoko ta entregá tur kaminda. E sabor di nos islanan ABC i Isla Riba den un klik te na bo kas. Bo gusta hasi kompra ora bo ta na kas? P'esei Itoko t'ei, e tienda online ku bo por konfia. Wil je ook tijdens de Vroegboekenweek voor een fotoshoot met 10 foto's? vanaf 55,99. Dat kan in onze studio in Roosendaal of thuis verzorgd bij Beter in Beeld door Studio Randy Design. U kunt ons QR-code scannen voor een online boeking. Bel ons 06 41 90 51 68. Ik zie je zo. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com. Sommigen van jullie hebben misschien van me gehoord. Zo niet, geen zorgen, daar komen we nog op terug. Voor nu, het enige wat je moet weten is, ik ben een magier. Je vraagt je misschien af, waarom zoveel stijl voor het lezen van een paar tarotkaarten? Tja, macht kan een man veel geven, maar smaak is zelden een van die dingen. Kijk naar hem zo kalm, zo beheerst. De kalmte komt voor de onthulling van alle kaarten. Je bent van harte welkom elke dinsdag tijdens het komende seizoen van Eigen Pad. Vanaf 10 september 2024 tot en met 3 december 2024 neem ik je mee op de reis van de magie, onthuld door de tarot. Sí shownan, nos ta bek, nos ta bek pa nos sigui. Danki na mi sponsorennan ku ta steun Pika Pika Talk Show. Kos ku mi ta masha masha gradisido n'e. Mi kier a bisa bosnan manera e toko, e toko ta bezig atrobe un biaha mas ku nan di di tres edishon di Antilliaanse Kerstmarkt. Shon e aña aki manera nos a kustumbrá e promé bia, e di dos bia, awèl e di tres bia aki e ta bai ta mas grandi atrobe, mas great atrobe, ku ta bale la pena pa tur hende kumpra nan karchi. E ta bai tuma lugá na Rijswijk Broodfabriek dia promé di desèmber anto for di un or te ku nuebe or djanochi. E ta bale la pena, e ta asina bon hinká den otro ku un ta únikamente un evento pero pa bo bo sinti e ambiente di Pasku anto E ta al mismo tiempo bo ta sinta cu bo famia eydenan disfrutando di nos shownan, gaitanan ta bay sona, cantantenan ta bay canta, anto bo por cana na diferente stand, pica pica tambe lo ta bay tey, anto asina e tin diferente vendors, mi ta pendiente pa trece E toko den pika pika p'e konta nos kiko tur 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 kos ta bai tuma lugá dia promé di desèmber binidero aki. Sigur sigur, pero e ta bale la pena. Esunnan ku a yegi bai e promé bia i e di dos bia nan sa bon bon kiko mi ta papia. Ke men e promé bia i e di dos bia e Logá ku nan a hür a kai chikitu. Wèl awor aki nos ta bai den un ruimte muchu mas grandi. Ta bale la pena pa bo kumpra bo karchi. Kalke kos, wak riba etoko punt nl i nan bo por bestèl bo karchi. Anto e karchinan no ta karu shonnan, anto tin asta karchi pa famia. Dus nos ta kòrda, warda i warda boso dia promé di desèmber. Anto un ta faya, yus di sete koko tambe ta bay tei, anto e ta bay tin sorpresa, pasobra e sete koko ta breia uit. Pero mi ta bay verklape, bosnan mes lo mira e dia ei, pasobra yus di sete koko tambe ta un dje vendersnan ku ta bay tei e dia presente ei. Laga nos ban sigui ku Ramon tot Dandaré. Pasobra e shon aki tin hopi kos di konta. Sigur sigur. Nos ta bek, Ramon. Ya, nos ta si. Nos ta. Bo, mi ta kere. Edat tambe t'ei, no? Edat tambe t'ei? Claro. Pero nan ta bisa edat ta un sifra e ta. No, pero loke mi ta menta ku den 82 aña ta hopi kos ta pasa. Ta hopi kos bo mira, hopi kos bo tende, hopi kos bo hasi. Sigur, sigur. Ok. I hopi kos a pasa pafó di mi tambe. Den bo tambe. Sigur, sigur. Bo sa, mi ta bisa un hende poko di mas straño. Amo nase den guera, den loke europeonan a yama e di dos guera mundial. Ok. Pero di dia ku m'a nase te awe, tur dia un kaminda na mundu ta tin guera. Guera nunka un bai. A úniko kos ku ora pa ora e ta bira mas kruel. No solamente mas kruel. Guera kon ke tantu kruel. Sí. Ta meskos ku mi ta bisa, bo mi ta bisa, ah, pero sklabitut hulandes tabata mas suave ku sklabitut di e portuguesnan of di spañolnan. No, no shona. Anto, sklabitut ta sklabitut i ta un krimen kontra humanidat. Sí. Kon ku bo hasi? Ta mes ku bo bisa un hende ku hòrta shen florin, ta mes ladron ku ku hòrta un miyon. Mes ladron bo ta. Korekto, pasobra e ta hòrta bo libertat. Klaro, klaro. Sigur, sigur. I mas. I si, i e daño mental ke ta hasi, mi ta keda papia riba e parti ei. Sigur, sigur. Pero awor, Ramon, mi ta kere den, den Ramon su uit, splikashon, Bo a coregi mi mes. Den Ramon su splicacion en cuanto nos dushi idioma Papiamento, mi kier sa mas sinti cu Ramon ta masha contra di cu scolnan no tin idioma Papiamento na scol. Mi, pero tin atrobe, tin un otro grupo ta bisa ta komprendibel ku e skol no tin e idioma papiamentu, ta pasobra aweró ku nos yunan bin Hulanda bin studia, nan por bai Hulanda bai studia ku e papiamentu, pasobra Hulanda un ta papia papiamentu, Hulanda ta hulandes. Anto rei, nan mester por papia e hulandes manera atrobe na spañó como debe ser pa nan por bay studia akinan na Hulanda. Awor Ramon como un linguista, kico bo por splica nos riba esaki? Pa di prome. Ora un mucha bai skol, e ta yega skol ku konosementu di un lenga. Por ta tin mucha ku yega skol ku konosementu di dos lenga, pasobra na kas ta papia dos lenga. Generalmente un mucha ta yega skol dominando te na sierto nivel un lenga. Normalmente, loke bo ta hasi na skol ta ku bo ta sigui e desaroyo lingwístiko, esta e desaroyo di idioma na skol. Bo ta siña lesa i skirbi den bo propio idioma. Pakiko den bo propio idioma? Esei ta loke bo ku nos no ta tene en kuenta kuné. Mi ta haña pasobra laga mi yama asina e karga, sa bo tin un karga lingwistiko ku bo tin, bo tine den bo idioma. Ban bisa ku un mucha ku. Drenta skol pa siña lesa i skirbi, ora e hasié den su propio idioma, e ta bai hasié a base di e konosementu ke tin su propio lenga. Anto asina bo ta sigui desaroyá lenga. Skol ta, loke bo ta hasi na skol mas ku tur ta ora bo siña lesa i skirbi, ta sigui desaroyá bo konosementu di bo idioma. I ku e desaroyo di bo idioma ei ta bira mas fásil pa bo siña dominá idioma ku bo ta enseña ori. Pasobra ai por purba pone mas kla posibel. Nos ta pas, nos ta, sorry, nos ta perde for di bista ku señamentu na skol di lesa i skirbi a base di loke bo tin kaba di bo idioma ta suponé Operacionnan mental, cerebral. Nos ta pasa di un fase caminda nos conoce e idioma auditivamente pa un fase, un fase caminda nos ta bay domina e idioma visualmente. Cu ta operacionnan mental diferente. No solamente esei, pero tambe dor di sigui desaroyá den bo propio idioma, bo ta bai siña pensa, bo ta bai siña un sierto sentido krítiko ku bo mester haña na skol, i esei ta loke ya pasobra, wak, no ta solamente idioma no ta e problema ku nos tin, ta e sistema di enseñansa tambe, ku bo tin un sistema ku pa mi anto, tin hende por ta ta bisa no, mi no ta di akuerdo, no ta siña nos wak nos bida, nos mundo for di un punto di vista krítiko. Anto ora bo usa e palabra krítiko. E hendenan ta pensa ku bo ta bai kritiká, no? Lokual no ta asina. Bo ta kritiká, Bo ta bai kritiká ora bo papia ku un sentido krítiko, sino ku bo ta siña pensa kon pa analisá loke ta pasa rònt di bo. Ya. Ke men, bo ta bai skol, bo ta bai sigui ariba loke bo ta bin kuné i asina bo ta sigui desaroyá. I asina e bo por pasa tambe despues di tempu pa siña un otro idioma. Esei por kuminsá mesora, no, na manera di wega, etcetera, etcetera, pero por sosodé algun aña despues tambe. So, ya ta hopi aña nos sinta bisa, ora ku un mucha drenta skol na Aruba i e bai haña lès na hulandes, kontrario na un mucha na Hulanda òf mucha na Colombia òf un mucha na Merka ta drenta su skol. Mi ta papiando den término general. Den término general mi ta papia. E ta bai, laga nos bisa asina aki, e ta bai hasi òf desaroyá un operashon mental. Di manera ku seguro e ta pasa di e parti auditivo pa e parti visual. Bo ta bai siña ku un sonido tin un representashon, no? Un k ta represent'é ku loke nos ta yama k. Ora ku un mucha di nos, kisa mi ke pa nos komprondé esaki, ora un mucha di nos ta bin ku su bagashi di papiamentu ei, drenta e banki di skol i sinta, anto nan ta bis'é goeiemorgen. Ta mesun ku mi drenta e chines, anto chines bisa mi bon dia na chines. Mi sa ke ta bisa mi. No. Mi sa ke ta bisa mi. Pero awor ban pa e proseso ku ta susedé na klas. Na mes momento, tendé mi bon, na mes momento ku mi ta siña kon pa skibi, ban kohe palabra ves, mi tin di siña ku ves ei ta piska e ta. Mi ta sa ku ta piska kaba den mi propio idioma. Korekto. Mi ta bai siña ku mi ta bai hasi dos proseso lingwistiko mental paden. Mi bai siña skirbi i lesa i alabes mi bai siña un lenga ku mi no ta tende ni kasi ni tende den mi sosiedat. Korekto. Mas pió ainda. Esei ta e problema ku mi tin. Ta ripití, No ta kuestion ku si un mucha, manera nos ta desea, siña lesa i skibi, sigui desaroyá su mes den su propio idioma, no ta bai siña mas idioma. Klaru ku sí! Na Aruba ki nos ta biba den un sosiedat multilingual. Mi ta bisa klaramente un sosiedat multilingual. Nos hendenan no ta multilingual. Gran mayoria di nos hendenan ta monolingual of talbes bilingual, pero no multilingual. So nos ta sali for di punto di bista ku ya tur nos hendenan ta domina kuater idioma. Ya, ya. Pero ta ta berdad. Ke men? Si mi por kaba ku loke mi ke bisa. Si. No ta kuestion ku e mucha ku ta bai skol ta bai hasi henter su enseñansa usando papiamento so. E ta bai siña hulandes, e ta bai siña spañó, e ta bai siña ingles. E tres idiomanan importante pa nos, banda di nos papiamento. Pero papiamento su mas importante den término general. Papiamento su mas importante, owel hasié na skol i kambia loke nos ta yama e didáktika di enseñansa di hulandes, di spañó, di ingles. Ban pa siña un hulandes komo un lenga stranhero, un lenga ku no ta biba den nos sosiedat. Kontrario na un mucha ku bai skol na Hulanda, un mucha kaboverdiano òf antiliano òf di Burkina Faso, di loke sea, pasobra e ta bai siña hulandes pero den un sosiedat hulandes. Kaminda ke tende hulandes tur kaminda e ta e ta wak televishon na hulandes e ta bai teatro na hulandes bai wak su wega bala na hulandes etcetera etcetera kibra bo ta rondona dor den lenga akinan no kibra nos tin di mira un manera pa nos kambia e sistema di siña hulandes algo mas e hendenan ku ta pensa. No? Sí, pero mañan mi yu ta bai Hulanda bai studia i no sa bon hulandes. Awor aki tampoko nan no sa bon hulandes. No. No. Klopt. Ke men, nos tin di kambia sistema. Mi ta haña. Mester kambia sistema tòg. Nos sistema no ta kla. Nos enseñansa ta den krisis. Ban wak si awor ku a aki na Aruba, mi ta papiando di Aruba, nan a kuminsá e aña aki. Ku un sistema ku nan ta yama alfabetisashon, alfabetisacion, na papiamentu. Hopi hende ta kontra tambe, no? No kere ku pa mi juist un di e konsekuensianan di kolonialismo i sklabitut. Nos mes ta bai kontra nos mes i kontra nos propio identidat. I esei ta ehèmpel tambe ku tur e ingles ku nos ta usando awor aki, ku tur kos ta na ingles. I ke mendi un Biblioteca Nacional di Aruba ta organisa un exposicion, anto e ta yam'e Colors. Ke men, bo por yam'e Color of Mundo di Color. Laga asina? Dikon no? Kua ta e, mi no sa kua ta e rason awor aki ku tur kos nos ke bisa na ingles. I si nos sigui asina. Nan ke men e ta haña un tiki classy. E ta haña, e ta bira, e ta bira un tiki trendy. Oh, trendy por ta, pero no tin nada mas classy, no, mas di class i mas di balor ku loke bo tin di bo propio identidat. Korekto. Ta bo propio identidat ta bin promé. Pero ta pasa di manera ku awor ki nos no tin identidat mas. Nos identidat ta bai atras. Nos no ta balorá nos propio nos propio kosnan. O di otronan ta mas mihó ku di nos. Esei ta un resultado di kolonialismo i sklabitut. Esei mi ta kere bisa konstantemente. Nos ta mira nos mes komo inferior. Korekto. Ku a konosé hendenan. Aki den. Nos hendenan koló skur. Ya. Hopi di nos ke kambia nos kabei. Nos ta hasi kabei, kabei las. Kiko? Si nos kabei ta asina aki, ta asina aki e ta kita di bo. Ya. Mesun kos mi ta bisa, por ehèmpel, Kiko ta kita di nos pa nos rekonosé ku nos ta desendiente di katibo ku na nos paisnan ta tin sklabitut, na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sasha i tantu otro pais den Karibe. Nos tur ta den sklabitut i nos tur ta desendiente di sklabitut. Pero tòg tin hopi hende ku ta tin miedu di mustra esei ku e ta desendiente di katibu, ku ta mayoria di nos aki. No. Anto, pa bin bek ariba e kuestion di e hendenan ku ta sklama ku si hinka papiamentu na den nos enseñansa, nan yunan por bai Hulanda. Manera nan bisa wori, awoki tampoko nan no konosé papiamentu. No tin mas. Mayoria di nos muchanan no ta bai Hulanda. E gran mayoria ta aki nan ta keda. Ta e, e, mi sa kuantu por siento, pero su por siento mas chikitu ta kuantu mucha di Aruba ta bai Hulanda. Treshen i piko di 100.000 hende. Of di 25 mil pa 30 mil mucha ku tin na skol. Ja. Ja. 1%. Anto e otro 99%. Ja. Ja. Ban, ban, ban ta kla ku otro. Ban mira unda e problemanan ta sinta den nos enseñansa i ban ku yama ban resolve e problemanan ei. Ban wak kon kos ta bai ku e alfabetisashon aki. Ama duna nan benefisio di duda, pasobra un otro problema, no? Ora bo ke kambia bo sistema di enseñansa, den kaso aki introdusiendo e propio lenga den enseñansa, Bo dosentenan mester ta prepará. Ami ta haña ku nos dosentenan no tabata sufisientemente prepará pa por a kuminsá ku e seshon. Nos mester a usa e aña aki pa prepará nan mihó anto kuminsá otro aña. Mesun ku semper mi a bisa, por ehèmpel na ipa, ken mi ta traha na ipa, Instituto Pedagógiko, mi bisa nan, Shona, mayoria di nos studiantenan Ta caba estudio den cinco aña. Ta haci estudio den cinco aña. Pakico mester keda para riba cu ta cuater aña? Sino cu den cinco aña nan por haci trankil. Anto usa un aña pa prepara nan academicamente, pa prepara nan con ta studia, pa prepara nan miho den hulandes, cu ta e lenga cu ta usa na den enseñansa na ipa. Ramon. Pero, nos ta keda pará ariba loke nos tin kaba, e ta keda asina. Anto tòg nan ta tòg nan ta mira ke no ta resultá. Pero tòg. Bo sa kuantu aña nos tin ta sklama pa nos kambia nos sistema di enseñansa? For di aña diesnuebe setenta. Jesus. Ke men? Jesus. 55 aña otro aña. Nos ta ta aña 1970 y hopi hende sa esey, a sali e prome raport tocante ban cambia enseñansa, ban introduci papiamento den nos enseñansa. Di e 1970 ey pa awo mi no sa cuanto raport a sali, pero sigur mas cu 12. Y tur 12 tabata bisa cu mester introduci papiamento den enseñansa. Y toch ainda nan no hacié. Y nos gobiernonan no a haci caso. Y un cu a purba, nan a kité. Nan a bah'é, manera di bisa. Awel si. Ya. Nos tene den nos mes man, den, bo bisa, den gran medida, nos tene den nos mes man. Sobra nos sistema di enseñansa ta nos mes tene. Claro cu Hulanda ta haci, ta haci su exigencianan, ya, awor ki atrobe, no? Nan ta exigí cu ya e muchanan mester tin un nivel di di hulandes manera cu e muchanan hulandes tene. No, ta imposibel. Nunca nos por yega na un nivel di sa hulandes, cu algun excepcion, claro, di sa hulandes manera un hulandes sabi. Anto tin algo mas. E hulandesnan akinan, nan no ta aseptá ku nan yu mester bai siña papiamentu òf bai siña den papiamentu na skol. Awor dikon nos yunan si mester siña papiamentu den hulandes? Anto kaba e hulandes bon por hasi masha kos kuné. En kambio si nos papiamentu, si nos tine bon dominá, Nos por comprende e spañó, nos por comprende e portugues, nos por comprende e ingles, anto wak no, nos, nos antiyanonan por papia diferente idioma, si nos ke. Akinan, Josmar Maduro Snake ta bisa como si fuera ta nos a esclavisa nos mes y awor nos mester tin berguensa di nos pasado. Ta esnan cu a scoge pa esclavisa otro grupo ta nan mester tin berguensa hoy en dia. Awendia si. Aplauso. Josmar tin rason, sigur sigur. Si. Nos mes a sklabisá nos mes. I nos tin bèrgwensa di nos nos ta bisa. Pero pa bin bèk ariba e kuestion di e muchanan ku ta bai Hulanda, personalmente mi ta kere loke mi a bisa na ipa pa un aña extra pa studia. Por hasi esei serka nos tambe. Tanten no, tanten ku nos ta den e sistema aki ku ora muchanan kaba havo, vwo, ban traha un sorto di schakelklas, un sorto di klas kaminda nos ta bai prepará nan durante un aña pa nan por bai studia na Hulanda. Mi no ta mira pakiko esei nan por, siendo ku mayoria no bai Hulanda, nan ta perde promé aña na Hulanda. E direktor di Cas di Aruba na Den Haag a publiká siman pasá ku di shen mucha arubiano ku bai studia na Hulanda, 25 so ta kaba loke nan a kuminsá ku. Mayoria, esei nos sa for di hopi tempu pasá kaba, e gran mayoria di nos muchanan no ta kaba nan promé aña. I awor e nan ta kambia pa otro, un otro estudio. Esei ta un hecho. Amen. Nos tine den nos man, ban kambia henter e sistema. Prepara e muchanan durante un aña akinan. Duna nan teoria, enseñansa na hulandes of na ingles, akademiko, ku nan por skibi, ku nan por lesa, ku nan por skucha e idiomanan ei, ku nan por sa ku ayanan nan ta nan so. Ku nan mes mester bibi, ku nan mester bibi riba nan mes, etsetera, etsetera. Korekto. Tempu ku mi a bai Hulanda, no. Manera mi bisa awor, na kuminsamentu di e programa, mi a bai ku tanker. Ora mi a yega, nos a yega, mi ta kòrda nos a yega Roosendaal, di mardugá, nos a bai un hotel. Abi no ta tin, òf nos, nos ta kuater. Ni un sorto di delegacion, di ni un sorto di Arubahuis, ni ni Antillenhuis, ni nada. Nos ta tin un hende pa bisa nos, tende, asina aki bo ta coge un tram of trein of kico cu ta. Ta nos mes mester habi nos caminda. Y esey ta cosa cu nos mester siña nos muchanan. Tende, proba bay aya no. Mamantay no. Papantay. Para riba bo pia. No? Para pasera i wak kiko bo ta hasi. Korekto. I wak pa bo logra bo promé aña. Studia. Sigur sigur. Sigur sigur. Bo sa ku ta mi bisa asina no. Tambe i dan nos komo mayor parsialmente ta faya. Hopi di nos muchanan falta loke yama disiplina. Bo mester tin un disiplina. Si bo ke logra kiko ku bo ke logra, bo mester tin disiplina i responsabilidat pa bo mes. Si bo no tin disiplina bo por lubidá. Kiko mi ke men ku disiplina? Ku bo sa ku bo tin di studia, ku bo tin di drumi tal ora pa bo lanta tal ora, ku bo tin di sòrg pa bo mes, ku bo sa kon pa hasi ku bo plaka, i asina tantu otro kos. I hopi di nos no tene maske kuantu. Hopi bia tambe mi ta bisa, ya, e kos ku ta sosodé, ku bo ta purba den bo kas komo mayor di lanta un mucha manera debe ser, i toke ta faya. Ban ta sinsero. Òf den un famia bo ta haña un famia di shete, seis, sinku, kuater, tres mucha, pero kada un ta otro. Kada un ta otro. Ya, pasobra ta depende e evolushon di kada yu. Kada un ta otro. Anto bo por haña un ku si ta disipliná, anto e otro no. Pasobra kuantu bo purba, pero tur esei ta tambe ta konta, no? Awor I Ramon, por ultimo. mirando ku nos ta yegando final di nos programa awenochi, kiko ta e mensahe ku Ramon tin pa nos televidentesnan en kuanto nos dushi Televidentenan. televidentesnan? No, televidentenan. Televidentenan. Ai ai ai, mi tin ku bai skibi e kos ei dies bies neki bai otro pe drenta. Komo mensahe kon pa stima i tene nos dushi idioma papiamentu te aya. E mensahe mas mas kla ta. Sí. Sea konsiente di ken bo ta. Sea konsiente ku bo ta un Arubiano, un Boneriano, un Icosou i tene kuenta ku bo patrimonio mas grandi fuera di tur, indiskutiblemente, ta bo lenga, bo idioma. Pasobra ta kuné bo por komuniká ku tur otro. Ta kuné bo ta frei, ta kuné bo ta soña. Ta kuné bo por bo ta kome. Mi por imaginá mi ami komiendo un batió ku kututu òf ku funchi, no? Anto pensa na hulandes. Ta difísil òf. Ta komiendo ta parti di mi. I e patrimonio mas grandi ta papiamentu. Awor, un problema grandi nos tin den nos islanan, i esei ta ku nos ta lesa masha poko. Den término general atrobe. Hopi biaha den nos pueblonan nos ta kumpra un koran, nos ta wak ariba título, pero mayoria di nos no ta sinta anto lesa un artíkulo, studi'é, analis'é, wak kiko e ta bisa, no. Pero dikon? Skol! Nos no a siña esei, i muchu ménos den nos propio idioma. Ke men mi ta ripití, Sea konsiente ku nos ta arubiano, boneriano òf di Kòrsou, karibeño, si bo ke bisa, ku bo tin un ekspreshon kultural úniko, ta bo lenga, i ku bo mester. Ya, mi ta bisa stima bo lenga, lesa den dje mas tantu posibel, studi'é, siñ'é, siña nos proverbionan bunita. Sa ke ke men bo bisa tanten ku anochi nsera? Karé di binan kaba! Eso! Bis'é na hulandes pa mi awor. No, mi sa. Awel! Mi sa. No, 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 no. Pasobra nos tin, ei bo ta mira ku bo tin e rikesa di nos propio idioma. Nos tene, no ta ingles so tin rikesa, ni hulandes so. Papiamento tambe. Sea konsiente di esei. Stim'é anto bras'é. I siña us'é. I dun'é su balor. Masha importante. Akinan akinan Joyce Pereira. E mi kier sa Joyce Pereira aki ta mi paisano. So ami ta da Silva. Danki Rita i Ramon pa e bon programa aki. Danki Joyce. Bon informashon ku por yuda nos hendenan bira konsiente di loke nos tin i di loke nos por. Por, korekto. Danki Joyce. Joyce, Ami, mi mi fam ta da Silva, mi fam ta portugues, pero m'a nanse na Kòrsou, lombrishi ta derainan, mi ta sinti mi un bon yu di Kòrsou. Bo sa mi no sa si mi ta kòrda si Joyce a nase na Kòrsou, pero Joyce, tantu mama komo tata, di Kòrsou. Ok, pero e Pareira. Pereira. Sí. E ta portugues. Sí. Ta kere, pero no cu Joyce mes ta portugues. No, mi no, mi no ta, mi no ta, ami tampoco no ta sinti asina. Pasobra m'a nanse, m'a biba te cu mi 34 aña na Corsou, mi ta sinti mi Ègt ègt un yu di Kòrsou ku ta mi stima mi idioma papiamentu mi no ta lag'é kai pa nada hopi bia bo sa Ramon hopi bia hendenan ta bisa mi Rita dikon dikon bo no ta bini ke talk show na hulandes pasobra e ora ei bo ta haña e hulandesnan ta bay sponsor mas e programa e plataforma di no. Mi ta keda ku mi papiamentu. Mi no ta na benta. Mi stima mi idioma i mi ta keda papia papiamentu. Sigur sigur. Mira, Joyce di m'a nanse na Kòrsou. Mi tambe. Mi tambe. Ami Lasten, masha danki Ramon i Rita. Hopi interesante. Danki di kurason, tur e kurasonnan ki ta pa boso. Shownan, ami a siña masha masha hopi mes seka Rene awenochi, mi ta spera. Ramon. Ablief. Ramon. Ay Dios, Ramon. Ki mami ta. Rene tambe por siña bo hopi. Sigur sigur Rene. Esta baina no. Tur a sali ku Rene awoki. Pero Rene sigur por siña bo hopi tambe. Ami a siña hopi seka dje. M'a pega barca aki. Ada otro cos no, di bida no. Si. Rene ta un ex alumno di mi. Correcto. Ma duna les na colegio. Correcto, Pero m'a correcto. bay charla di Rene, e m'a tuma siña ocho hopi di Rene. Y awe ta djis spañol so m'a dun'e. El a siña hopi mas cu a siñ'e. Awel, ta asina ei. Anto, anto, na ki idioma bo a siña? Na papiamentu tòg? Mi ta ta kompará diferente kos na na spañó ku papiamentu, sí. Pero generalmente nos ta hasi uso di hulandes tambe. Ok. Sigur, sigur. Mi tin Pero e te, anto esei ta, esei ta e bentaha ku nos tin. Pasobra nos, nos por landa den diferente awa. Sí, pero mi tin mi dudanan. Mi no tine ta bisa sientífikamente probá, pero gran mayoria di nos hendenan no ta dominá kuater idioma. Nos konosé kuater idioma, nos sa. No, pero mi, Ramon, mi ke men di por laga e dominá kuater idioma, pero si komprondé kibra e kuater idioma. Mane ami, mane ami ta bisa e yu Kòrsounan, ora ku tin ora nan ta papia español, mi ta bisa, e e, bo spañol ta mane spañol di Campo Alegre. No di Campo Alegre so. Di Barrio Wasley tambe. Awel, una manzana que cayó del dak. No, dus. No, pero en todo caso, ta berdad si cu nos a biba den un sociedad multilingual. Ata René ta. René. Danki René. Danki pa e compliment. Sí. Nos ta, nos ta. No, René, masha masha danki un bia mas ku. Ramon! No, René mi ke yama danki di a ser konosí ke shon aki ku yama Ramon tot Dandaré. Mi ke mi tin ku duna René su mérito tambe shon. Tambe. Hopi leuk, hopi Bo komprendé ke men. No, Ramon tabata un inmenso placer. Sigur sigur e tabata un anochi masha informativo, edukativo. Mi a haña un par di app akinanan, Rita, tremendo, tremendo. Nan a hasta di ku mi ta unda bo a sali ku e show aki? Ke men. René. Awel, via René. Ta René. Si, via René. Dus, ya, i e ta esaki Pika Pika platform ta para p'e, ku pa informá, eduká. Nos hendenan sin tabú. Ami ta un tabú breaker. Como ta bisa tabú breken? Kibradó y tabú. Kibradó y tabú. Ok anto. Bo mira, simpel. Tabú ta internacional. Ramon, prome cu nos bay, esaki zomer ca pasa aki, Mi ta tin un pregunta, niun hende no por kontestá mi. Awor mi ta bai wak kiko abo lo bisa mi. Schoonzoon ta na hulandes. Na spañó e ta yerno. Kon e ta na papiamentu? Suegro. Suegro? Pero suegro, no, suegro ta tata di e yu, esun e hòmber òf e muhé? Tur dos. Awor mi ta hasi abo un pregunta. Kiko neef ta nifiká na hulandes? Neef? Ta neef? Kiko ta nifiká? Kiko nos a yam'é na papiamentu? Prima. O primu. O primu, si. Awor, e yu di bo ruman, kiko ta di bo na hulandes? Kleinnicht. Neef. Tambe. Neef ku nek. Claro, un idioma por tin un palabra ku dos diferente nifikashon. Tin mas hopi palabra asina na papiamentu, den hulandes, den ingles, den spañó. Un solo palabra tin dos nifikashon. Awor, semper a usa suegro i suegra pa tur dos, tantu pa E kasá di bo yu komo pa e mayornan di bo kasá. Suegro o suegra. Serio? Ami no ta sa esei. Semper, semper. Suegro i suegra. Te mehor un hende bisa su suegro. Por ta òf e mayornan di su kasá, ya, òf e kasánan di nan yu. Kiko ta susedé? Esei ta un kos normal den idioma. Bo ta buska manera di haña un diferensia tòg. Anto awor, último añanan aki, e hendenan a kuminsá haña loke bo a usa, yerno. Pero kiko ta pasa? Su palabra malo. Aki ku fregamentu No ta, e palabra malo no ta existi pa mi, Ramon. E, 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 Ok. fregamentu ta kuminsá. Aha. Hopi biaha mi ta lesa notisia di morto, anto nan ta bruha. Nan ta bruha, nan ke hasi kosechi. Anto awor aki bo ta haña ku nan ta skibi yerno i yerna, nuero i nuera. Te men siendo ku na spañó ta absolutamente yerno ta e hòmber i nuera ta e muhé. Pero awor aki nan bruha nan te otro manera tantu otro kos ku nos ta bruha. Awor ken ta kita ku aki sinkuenta aña ta nuero ku nuera so nos tin òf yerno ku yerna. I suegro a keda pa e mayornan di e kasá. Esei por. Pero semper nos a bisa suegro, suegra pa e dos diferente personanan. I asina tin mas. I mi ta semper mi ta usa ehèmpel, no? Mi ta bisa hende, awor, komo ta yama un primo na hulandes? Neef. I un sobrino bo? Neef. I tòg nan mantené nan kambié, nan koi cousin na ingles òf nephew, no? Nan ho mantené neef. Asina ta, asina ta. Mi ker agradesí tur hende pa nan presensia mirando e programa prèt aki. So mi gusta hasi prèt tambe. Mi tambe, sigur sigur. Charla nan tambe. I trese kos klaramente dilanti. Sigur sigur. Si nos ke bai dilanti den nos bida futuro, ban konosé nos propio identidat i respet'é. Dun'é su balor. I balor'é, sigur sigur. Sigur sigur. Propio identidat, pues no ta ménos ku ningun otro identidat. Esaki ta nos identidat, esaki ta mi identidat arubiano. Aunke mi a nase na Riohacha, Colombia, pero mi ta sinti mi arubiano. No? Mi ta sinti mi ku mi tin sierto identidat arubiano. Ku ta diferente for di identidat di Kòrsou, òf di identidat di Boneiru, òf identidat di Cuba, òf Santo Domingo. Kada un tin su propio identidat. I pa ku su palabra mas grandi, kada un di nos tin su propio idiosincrasia. Idiosincrasia. E ta kopa mi morde mi lenga awor aki. Aha, esei ta e palabra ku ta usa. Idiosincrasia, ke men kada un di nos tin su propio identidat tambe. Osea, nos tin un identidat rubiano, pero Ramon tin su propio identidat. Esei ta su idiosincrasia. Rita tin su propio identidat. Joyce su propio identidat. Kasai Rita of yu di Rita tin su propio identidat. Sí. Etcetera. Sí, pasobra nos kada un ta úniko. Pero nos tur ta den un identidat i hopi biaha asta nos ta ban bisa manera e yama schommel, nos ta schommel entre un identidat i otro. Tambe por. Tambe por ku bo ta bisa, ya, mi ta sinti mi 100% arubiano, pero mi gusta kome un aros ku kamarones di Riohacha. Ey, ken no gusta kome? No gusta ta kai chikitu, stima, stima kome. Esei ta e palabra. Masha, masha danki, Shona. No, Ramon ami mi no tin palabra pa mi gradici mi ta aprecia mucha pa mi ta ta un inmenso placer di konosé Ramon i tin Ramon bou di e plataforma di Pika Pika Talk Show aki. Anto Ramon, mi kier a bisa atrobe, kòrda e plataforma di Pika Pika aki ta keda available pa kiko ku kalke avanse, kalke desaroyo en lo futuro. Djis manda mi un app anto nos ta wak kon nos ta koordiné hinkele den otro pasobra nos ta para pa informá, eduká Available, sin tabú. Disponibel. Ablief? Available, nos ta bisa na papiamentu, disponibel. Disponibel, sí. I asina nos tin nos propio palabra na papiamentu tambe. Korekto. Sigur, sigur. Danki atrobe Ramon, shonnan tur, bosnan tur. Masha, masha, masha danki ku bosnan a kompañá nos awe den e programa aki ku m'a haña sumamente Danki Aurea. interesante. Tambe Sylvia. Sylvia, danki. Anto mi kier a deseá bosnan for dje awor un bon siman ku mente positivo i hopi energia, hopi lus, bida i amor pa nos sigui ke lucha aki, anto atrobe kòrda stima nos idioma papiamentu mas tantu. Stim'é manera ta un di nos propio yu, nan. Bon. Danki Sasna. Masha masha danki. Tur bon Sasna. Shonan mi kier a bisa mañan anochi mitar i ocho trobe tin pika pika pasobra mañan mi ta bai tin henter elenco di e comedia Bada Bada na Tambú. Esta vaina! Tambú ta yama sanger. Ey! Awel, dus mañan anochi mitar di ocho mi ta spera di mira bosnan atrobe. Shonnan, tur hende nobonan ku awe nochi ta tei, please, please, sigui mi, sigui Pika Pika Talk Show pa nos por sigui Crece, pasobra sin bosnan nos no ta logra, nos no ta yega, manera nan ta bisa na spañó, yegadero. Bo comprende? No. Ramon, pasa un bon nochi. Igualmente. A tardi se acabó, anto nos aki laga nos ban prepara pa nos ban Drumi dodo paso mañan ta don pereré atrobe. Sigur sigur. Super bon. Sí, ayo. Shonan tur, asina aki nos a yega na final di nos programa awenochi. Kaminda mi kier a yama bosnan un bia mas, bosnan tur masha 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 danki i mañan anochi mi ta spera di mira boso. Atrobe mitar i ocho. Te mañan ku Dios ke. Pika pika, pika pika. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku.